Күндү биир дойдулаахтарбыт, тон биһиэхэ бу Саха эрин үрдүнэн уонна уопсай аан дойду үрдүнэн бу пандемия 2019 ковидтен бу вирус кэлэн турар. Ол иһин манна биһиэхэ 18 марта 2020 баһылыктан повышенной готовностька киирэн олоробут. Тон бу профилактика бара турар сотрудникам полиции коронавируснай инфекцияны утары, онно ньурба сотрудниктарынан анкетирование оҥоһулла тураллар. Күннэтэ күн аайы уулуссаҕа уонна уведомлениелар бэриллэллэр. Онтон тоҕус бүгүн күн туругунан 1657 уведомление бэрилиннэ. Онтон Ньурбаҕа уопсайа 109 киһи самоизоляцияҕа сытар. Олортон муниципальнай образованиеларынан 77 киһи, Роспотребнадзор предписаниетынан 32, по инициативе ОВД, онно Роспотребнадзорунан уопсайа үс киһи предписание уонна самоизоляцияҕа сыталлар. Бүгүн күнүн Роспотребнадзор Онон самоизоляцияҕа сүүрбэһиттэ киһи сытар, муниципальнай образованиеларынан 62 киһи. Хас самоизоляция сытар дьоннор кытта биһиэттэн сотрудниктар сыһыарылланнар кинилэр күҥҥэ үс биркэ ыыталлар бу дьоннор кытта. Тон араастаан көрөллөр, бу выборочно дуу дьиэлэригэр сылдьаллар, оны таһынан телефонном режиме, уонна по видео связи эмиэ бэрэбиэркэлииллэр. Бесконтактнай бэрэбиэркэ барар холобур дьоннорго, самоизоляция дьоннорго. Оттон биһиэхэ бу үҥүү туругунан ким даҕаны оннук ыарыылаах киһи суох. Пока раз олорук диэххэ, маннык ыарыы инфекция кэлэ илик. Ол иһин тон биир дойдулаахтарбытыттан, боруйун олохтоохторуттан көрдөһүү диэбит. Кэлэр барар дьоннор баар буоллахтарына, уурай бэйэҕит дьонноргут, чугас дьонноргут бу куораттан Гранадаҕа кэлбэттэригэр диэн тон көрдөһөн этиэ этибит туттуналларыгар. Тон бу бүгүҥҥү күҥҥэ 31 майгалы ограничениелар киирэн тураллар. Кавказу глыбы ограничениелар киирбиттэрэ. Билигин ати паромнай переправаларбыт комиссия быһаарытынан уже үлэлиэхтээхтэр. Бу бэлэм буоллар даҕаны. Бу үлэлиир кэмнэригэр 31 майгалыттан чааһынай массыына без пассажира бере бырапта, он таһынан таһаҕас эрэ таһыта көҥүллэнэр. Пассажирская перевозка пока 31 майгалы тохтоон турар. Ол иһин эмиэ оттон кэлии бары уунан халдьааһын пока тохтуур. Ол иһин манна эмиэ кэлэр барар олох ыарахан ыарыыга ыалдьар иҥэрэ дьоннорго ити быраастар направлениеларынан постпрактик врачей эрэ киирэр кыахтаахтар, олор онкологическай ыарыылаахтар, онтон бу бүөр ыарыылаах дьоннор эмиэ киириэхтэрин сөп диэн, холобур ити моторунан экстренный киирэр эрэ түгэннэрэ баар буолуон сөп диэн, ол иһин бу маны эмиэ баһаалыста тутуһаргытыгар диэн этиэхпин баҕарабын. Ону таһынан биһиэхэ Түүкээҥҥэ уонна Күндээдэҕэ пост баар, сотрудниктар, сотрудники полиции, ГАИ, ону таһынан бу волонтердар үлэһитэллэр, администрациялар үлэһиттэрэ, холорума город Ньурба даҕаны уонна нэһилиэк администрацияларыттан эмиэ уонна оройуон администрациятыттан эмиэ манна волонтердар үлэлэннэр бу тэҥҥэ үлэлэһэ дьыллар биһи сотрудниктарбыт кытта. Манна оттон списочный учет кэлэр барар дьону, мантан тахсар дьонуттан эмиэ учуоттаан эмиэ ыытабыт. Олорон арааттыттан кэлэр дьоннор бу кэнники кэмнэргэ уже тохтоото диэххэ, кэлээччи олох аҕыйаата. Үгүс кэлии билигин куорат үрдүттэн кэлээһин барыта самолетунан кэлэ турар. Манна самолекка эмиэ сотрудниктарбыт киирэн кэлэннэр көрсөннөр уведомление туттартыыллар хас кэлбит киһиэхэ ону таһынан бу хас сылга кэлэр холобура сөмөлүөккэ волонтердар киирэн муниципальнай образованиелартан эмиэ киирэн көмөлөһөн баларга уже уведомление туттартаан 14 күн самоизоляция сытыахтара бу куораттан кэлбит дьоннор. Он таһынан болоттон куораттан кэлбит дьоннор, куорат пропискалаах дьоннор. Баларга буоллааны биһи административный протокол толорор бырааптаахпыт. Холобура бүгүҥҥү күҥҥэ маннык куораттан самоизоляцияны кэһэн кэлбит дьоннорго 12 протокол туолла. Үс таксига туолбута, биир протокол уже көрүллүбүтэ, 30 штраф. Анаммыта холор бу самоизоляцияны уонна бу уурааҕы кэспит киһиэхэ, ол иһин эмиэ то маннык уурааҕы кэспэттерин туһугар диэн эмиэ этиэтибит. Манныкка административный миэрэ тардыллыбат туһуттан манна баһаалыста кэлэллэрин туттунуохтарын наада диэн. Тон оннотон бу ыарахан ыарыы дойдутугар кэлбэтин туһугар хас биирдии киһи олох өйдүөх тустаахпыт. Бары олор уулуссаҕа халлааммыт ылыйан уулуссаҕа тахсааһын үксээтэ, оҕолор да өттүлэриттэн улахан да дьон ити масочный режим уонна общественный миэстэлэргэ сылдьарга перчатка кэтээһинэ олох туох оҕус арыйда мөттөх оҕус курдук. Ол иһин убаастабыллаах дойдубут дьонноро, олох өйдөөҥҥүт маны баһаалыста тутуһаргытыгар диэн ыҥырыа этибит. Холобура, маҕаһыыҥҥа сылдьаргытыгар эбэһээт масочный режим олох кэтиэххинэ, маскаатын кэтэһэйдиҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ. Наһаа түргэн тарҕанар, күн тура турартан холобура республика үрдүнэн 400 киһи ыалдьа турар бэлиэтэнэр. Бу бэлиэтэнэн күн аайы манна регистрацияланан турар дьоннор ыалдьа тураллар, онон хэбэстээн маны биһи тутуһарбытыгар диэн этиим этэ. Оннотон төрөппүттэргэ этиим этэ, төрөппүттэр оҕолоргутун уулуссаҕа соҕотохтуу таһара хотун наада, кыра оҕолор бэйэлэрэ соҕотохтуу сылдьаллар эмиэ бэлиэтэммитэ. Ол иһин ПДН инспектордара уведомление туттартаабыттара. Оттон иккис холоро сырыылары тутуллар түгэннэригэр уже неисполнение родительской обязанности диэн административная ответственность тардыллан КДН комиссиятыгар көрүллүөхтэрин. Манна эмиэ оттон административный миэрэлэр бааллар. Ол иһин убаастабыллаах төрөппүттэр, дьон оҕолоргутун баһаалыста эмиэ көрүөх истиэххитин наада. Оттон улуссааһы дьэр буоллаххытына бэйэҕитин кытта оттон масочный режими тутуһан эрэхэддиэххитин сөп.